Kursu di apoiu a kriason di negósiu inda tene vagas dispunível pa se edison online. Kel inisiativa sa ta ser promovidu pa Prujetu di Prumuson di Enprendedorismu Imigranti ki ten komu objetivu djuda imigrantis ki ten vontadi di poi kabesa na ária di kumérsiu. Ku kel kursu li, es pode resebe orientason pa strutura i pa inplimenta ideias di negósiu. Es kursu ten durason di 62 óra i ta kontise duranti 10 simana i kada partisipanti pode resebe un sertifikadu di konkluzon. Pa fase parti, é prisizu inskreve online na site di Altu Kumisariadu pa Migrason. Bu pode prokura pa prujetu PEI, Promoção do Empreendedorismo Imigrante, pa enkontra más informason. Kel kursu li é konpletamenti gratuitu i el sta dispunível pa algen di kualker idadi. Sesons ta kumesa en pokus dias. Primeru kursu ta kontise na Lisboa tudu tersa-fera a partir di 17 di maiu até 19 di julhu. Segundu kursu, ki é tanbê na Lisboa, ta kumesa dôs dia dipôs i el ta dura di 19 di maiu até 21 di julhu.